Dimapur te thake khan nimite gauri mangso pabole tan hoi jabo, kile mane Pork Butchers Union Dimapur khan to kali April 24th pra gauri nakatia hoi jabo koise. Abi ground report sabo, reporter Adona lote. Nagaland te gauri mangso kha manu bishi ase, hoile bi pala manu nai. Khabole mon thakile bi itia Butchers Union khan taikhan itu nakatise koile aro tate bi naphabo. To itia Naga manu khan, especially yate Dimapur te thaka khan, khabole mon ase ase koise koile, kunba manu age din te kini kena gauri mangso sukhai kena thaka laga ghor te plate loi jai na itia share kuribole laga nisna hoi jabo. Itia ki ase yate, itia Dimapur te ki ase koile, Assam government pra African swine fever laga itu ula laga opor te alag state, especially UP, Haryana, Bihar, nohoile bi West Bengal side phale pra gauri ana laga tu Assam government pra itu taikhan laga states te nahanibole ban kuri dise. To itu piche te yate Nagaland te itia, especially yate Dimapur te gauri mangso khua tu itia shortage hoi kena ahi ase. To moikhan itia jana nisna itu March 13 pra Assam government tu itu import bahar states pra aha laga itu ban kuri dise. To itia Dimapur te thaka, especially Nagaland te thaka khan, Dimapur te thaka khan tu Assam pra jai kena itu Assam local gauri itu kini kena yate ahi kena bikai thakise. Kintu itia butchers, itu Pork Butchers Union Dimapur khan koi ase ki Assam pra kini kena aha tu taikhan tate dam uthi dia nimite taikhan itu loss khai ase. Itu nimite kali April 24 pra yate Dimapur te gauri mangso kata tu taikhan itu ban kuribo koi kena ite ahi ase. To aji tu Sunday ase, kali pra Monday pra yate Dimapur te, especially eneka butchers dukan te gauri mangso kati na thaka tu itu moikhan dikhibole naparibo. Hoi, alag jaga kunba khan tu personal gauri pali kena thaka khan tu kati na khabo pare. Hoile bi market te eneka openly eneka Assam pra ani kena katibole laga tu itia kali pra Monday pra itu gauri mangso tu Dimapur te napha hoi jabo. Nagaland te ki ki hoile bi moikhan alag states te depend kuri kena ahi thake. To itu bar hoile bi gauri laga mangso laga tak bi moikhan bahar states te depend kuri kena itia khai ase. To itia alag states itu supply, main supply Haryana, Bihar, West Bengal khan pra supply ahibole laga tu Assam pra bon kuri dia nimite itia moikhan Naga manu tu gauri mangso khabole laga olop digdar aro bishi bhag moikhan naphabole laga ase. Moikhan jana nisna itia Nagaland te mudu ban ase koile, Nagaland te tu ban ase koile Assam pra jai na kine. To itia gauri mangso bi yate butchers khan, especially Dimapur te butchers, Pork Butchers Union khan bon kurise koile aro moikhan Naga manu tu Assam te jai na aro kinibo lagibo. Ekta sawal tu itia gauri mangso hoile bi moikhan napha hoi jabo, to dam bi uthi jabo. Kintu dam uthise koile aro supply aro resume kurina ahise koile dam tu aro namibo na nai, itu tu thikana nai. Kile mane Nagaland te ekbar saman laga dam, mangso laga dam uthise koile aro namibole bishi tan ase. Itu bar Pork Butchers Union khan taikhan itu loss kha nimite supply suru noha time, supply noha tak tu taikhan ban kuribole koi ase. Kintu hoi, African swine fever itu nathaka, itu khotom hoise koile aro resume kuribo hoile bi price tu ekbar uthise koile aro namibo na nai, itu ekta sawal ase. Itia hoi, gauri mangso ekla nohoi, alag mangso khan bi bishi ase, hoile bi bishi bhag Naga manu gauri mangso ke depend kure, kintu nijor he yate moikhan local khan, moikhan Naga manu he napali kena dusra states te depend kura karne kali pra tu upai nai, moikhan olop din karne aro gauri mangso tu napa hoi jabo, to dusra mangso khai na adat kuribole kosis kuribo. Moi Adonai Hare with camera person Singban for Hornbill TV, Dimapur.